Capitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó nyɔ̌nuzángbe, azǎn 3gɔ́ ɖo xwejísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbǒxwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ asi mitɔn kpó ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ e ná nyí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, a ní xo kan tɔn. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖé nú mi ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ó. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló gbe ma se nú mɛɖée, wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ná ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Asú ɔ́ ná ɖo vo ɖɔ wɛ, asi ɔ́ ná ɖo vo ɖɔ wɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è nǎ ɖɔ we ɖɔ jí suúlu ní kpé we, ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ ma ɖó nukún nǔɖé dín ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ e ɖo hwenu gbɔ wɛ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná tíin bɔ a nǎ xo kan tɔn. Có ɔ́, gbɛtɔ́ ka ɖo glɔ́ fínɛ́ bó ɖo jɔ̌ngijɔ̌ngi dó nú azɔ̌ towe wɛ bɔ é ɖo ayǐ jɛ wɛ. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́ ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú mi. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló hwɛ mɛ ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló kɔnɖókpɔ́ mitɔn ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖ'é mɛ ɖo égbé. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná bló kpowun wɛ nyí ɖɔ jló hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́ kpó suúlu kpó ɔ́ ní tíin nú mi. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ taɖagbe ná tíin nú mi mɛ nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɖo égbé. Hwevɔ́ ɔ́ ɖésú ka ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɔ̌ jɛ́n mi ná mɔ ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, linlin mitɔn e ná nyí wiwa lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná tíin bɔ midɛɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́, é wɛ ná lɛ́ vɔ́ wá hɛn gblé. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌ kpódó nǔ élɔ́ kpó vɛ̌dónú kpó. Hwɛ mɛ e ka nyí agǎsá, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, planète mǐtɔn e ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é wɛ ɖi ɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú mi. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ gěgé ná tíin bɔ é ná nyí wǎn yí sín akpáxwé tlala. Mi mɛ xweyǐgbe tomɛ alǒ toxo mɛ fí ɖé ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ asi nú mi ɔ́. Planète mǐ ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná sɔ́ ɖó te bɔ nǔ ɔ́ ka ná ɖó nukɔn yiyi. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ midɛɛ ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpó xomɛsinsin gbagbagba kpó, é kún ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, cóbɔ zǎn ná kú bó ná bɔ bǐ xwí ɔ́, a nǐ ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló ayi towe ní ɖo te, bó ná ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín ali jí. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ planète e ylɔ́ Uranus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná sɔ́ ɖó te, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nyí nukɔn yi nú mi. Amɔ̌ mi mɛ e ɖɔ jí mi ní yi togúdo alǒ mi ná yi toxo fí ɖěvo, bó ná yi wa azɔ̌ ɔ́, é ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo ganxixo énɛ́ mɛ ɖo azɔ̌ sín ali jí ɔ́, bó ní azɔ̌ ɔ́ jɛ́n ná zɔ́n mi bɔ mi ná gosín toxo e mɛ mi ɖe ɔ́, mi ní bó nyɔ́ afɔ ɖe ɖo fínɛ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló nǔ e nyí xomɛsinsin, nǔ e nyí zǐngídi bó ɖo te ɖ'ayǐ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wɔn gěgé bó jó dó. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ hwɛsɔ́kɛ ɔ́ ná tíin nú mi. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jló mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ e ná nyí nǔ bó ɖo wǔvɛ́ dó nú we wɛ, bɔ a flín a nɔ lin kpɔ́n bó mlɔ́ ba mlá engagé hwɛɖée kpó nyɔ̌nu súnnu ɖé kpó alǒ nyɔ̌nu ɖé kpó ǎ, é ɖɔ hwɛ ní jó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo akwɛ́ sín ali jí. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ɔ́ ná sukpɔ́ dó mi. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, nǔ e mi ná bló bɔ nukɔn yi ná tíin ɔ́, mi ní xo kan tɔn, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, Nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná bló bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, mi ní xo kan tɔn. Có mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́ ɖɔ jí ɖó, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bó ná ɖyɔ́ ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé nú mi. Mi mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ lɛ́ɛ ɖɔ mi ní cí te ɖó miɖée wú, ɖó wǔvɛ́ ɖě mi ná ɖɔ émí ná mɔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní ma lɔn ɖó wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn jí ó. Mi cí te ɖó miɖée wú ján wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ɔ́ ná nyí mitɔn. Planète e ka nyí Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi, bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Bɔ énɛ́ ɔ́ ná ka ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ná jɛ wǔhwán dó mi wú jí, bó ná jɛ nyanya mitɔn lin jí. Mi mɛ e ka nyí Hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí, mi ná tunwun ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́ gěgé ná tíin bɔ mi ná nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ asú mitɔn alo asi mitɔn ná lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú mi gɔ́ ná ɔ́, mi ná xo kan tɔn. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, hwɛ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ma ɖó nukúnnú ɖěbǔ ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe, bó mɔ ɖɔ jí é ná nyí nǔjɔnú ó. Planète e ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná yi wa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Planète Mercure éyɛ́ ɔ́ ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo azɔ̌ sín, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin nú mi, bɔ mɛ e kpó mi kpó nɔ wa azɔ̌ ɖó kpɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, xɔ́ntɔn wɛ ná nyí nú we, bɔ xɔ́ntɔn énɛ́ ɔ́, mi ka ná jɛ wǎn yí nú miɖée jí. Mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sɔ́ ɖó nǔ mɛ, nǔ bǐ xwí mɛ tɔ́, alimo dó nǔ ǎ, bó ka ná sú akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a sixú bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú agbaza towe. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́ bɔ é ka ná lɛ́ wá dɔn kɛn wá nú we. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, planète e ylɔ́ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖiɖɔ jí émí ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná tíin bó ná nyí vovovo. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó taɖagbe ɔ́ ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Akwɛ́ e ɖó nukún mi ɖe alo nǔ e ɖó nukún mi ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, gěgé ná jɛ hǔngbé bó ná jɛ gangbé nú mi. Mi ka lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, có mi ná tunwun azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi ɔ́, mi ní xo kan tɔn. Hwɛ mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌. Asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó tension ɔ́ ná sukpɔ́, xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́, é ma nyɔ́ bló ǎ, wǔgblé mɛɖé ná wá. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ égbé sín azǎn gbe a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó sun ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ hú mɔ̌. Có mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín ali jí, amɔ̌ mi ní ma ka dó vɛ̌ nú miɖée ó, mi ma décourager ɖó énɛ́ wútu ó. Hwɛ mɛ e ka nyí hweví bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, ayi e ná wá ayi xo mitɔn mɛ ɔ́, é ná nyí ɖɔ jí ɖó mi ná gbɛ́ asú alo mi ná gbɛ́ asi. Nǔ mɔ̌kɔtɔn kún ka nyí ɖagbe nú mi ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí hweví ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǎ tunwun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn a mɔ ɛ lě tlóló ɔ́, a nǎ jɛ wǎn yí n'i jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́ zán, bó tunwun nǔ e mɛ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, taɖagbe ɔ́ ná xwedó mi pɛ́pɛ́pɛ́ ɖó planète Jupiter ɖo fínɛ́, amɔ̌ ayi mɛtɔn ní ɖo te gɔ́ ná. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa bɔ nǔ e ba ɖe ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí gěgé blótɔ́, bó ka nyɔ́ afɔ ɖe, énɛ́ ɔ́ ná wa ɖagbe nú we. Dǎ Mewú Rabitan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ní kɔn dó mi mɛ bǐ jí. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí xwejísun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, jɔ atɔn wɛ ná syɛ́n ná: Bélier, Lion kpó Sagittaire kpó. Mǐdɛɛ mǐ ná zán parfum Salomon de Genève káká bɔ sun ɔ́ ná fó. Mǐ nɔ sa caki 2 adaɖé ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ mɛ ka nyí Taureau, hwɛ mɛ nyí Gémeaux, Cancer, Vierge, Balance, Scorpion, Capricorne, Verseau kpó Poisson kpó ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ná zán savon Sachel. É ɖo caki 1 adaɖé jí, bónú Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní bó kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi. Omi ma tɔkɔ sa gidi. Lě e xoɖiɖɔ wá kpé dó kɔ ahɔnkɔ é wɛ zɔ́n bɔ Dame Kpojɛjí Rabita Nusasa mɛ ɔ́, ONG Vivre Mieux e nɔ jɛ hun dó dodónú mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɔ́, è sɔ́ nǔwa e nyí nǔnywɛ́námɛ ɖo gbigbɔ mɛ sín akpáxwé atɔngɔ́ ɖ'ayǐ bɔ è nǎ bló ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 13gɔ́ e nyí xwejísun xwe élɔ́ tɔn é ɖo Temple des Grandes Victoires, dimanche 13 mars 2022. Nǔwa e ɖɔ wɛ è ɖe lě e è nɔ dó vodún tɔxɔ́sú ɔ́ kpe gbɔn é ɔ́, è nǎ ná alɔ tɔn mi gbídígbídí. Nǔ ma tunwun ɔ́, é nyí hwɛ ɖěbǔ ǎ, amɔ̌ vlɛ̌ ɖɔ émí tunwun lo ɔ́, a ma ka tunwun ǎ ɔ́, énɛ́ wɛ nyí hwɛ ɖaxó ɔ́. Hǔn, a nǎ nyí vodún tɔxɔ́sú dó kpetɔ́ téwúngbéjú ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, hwlɛ̌ndó nǔwa e ɖɔ è ɖe sín de mɛ. Kwɛ́ caki 55 é wɛ a nǎ ná. É lín bǐ ɔ́, azǎn 8gɔ́ xwejísun xwe élɔ́ tɔn, 8 mars 2022 wɛ azǎn gǔdo tɔn e è sɔ́ ɖó te nú mi nú nyǐkɔ dó wěma mɛ é. Vivɔnu ɔ́, vodún tɔxɔ́sú dó kpe sín kúnɖiɖewéma ɔ́, è nǎ sɔ́ dó así nú mi. Alǒkan yětɔn lɛ́ɛ: 96 44 90 89 abǐ 94 46 15 75. Kpɛ́dónú gbɛɖótɔ́ sín nǔwa gɛngɛn ɖé tíin bɔ Dame Kpɔcɛjí Rabita sɔ́ ɖ'ayǐ bó ná bló, lobɔ nǔdídá gbɛ ɔ́ tɔn wǔ lɛ́ɛ sá mɛ wɛ è sɔ́ nǔwa mɔ̌hunkɔtɔn dó. Nǔwa alɔkpa étɛ́ ka wɛ? Gbɛɖótɔ́ sɔ́ acɛ dó así n'i bɔ é tɔ́ dó gbigbɔmɛzɔ́ wú bó ɖo toví tosi lɛ́ɛ hwlɛ́n gán wɛ ɖo azě kpó gbǒ kpó nǔ nylankan lɛ́ɛ yě sí dɛn é ɔ́, é ko bló xwe ɖokpó ɖokpó 10. Xwegbe xwenu 10gɔ́ énɛ́ ɔ́, yě ná ɖu ɖo Aklúnɔzán gbe azǎn 27gɔ́ ɔ́, xwejísun 2022 xwe élɔ́ zǎnzǎn gan 10 dín cɛ́jú 10, dimanche 27 mars 2022 à 10 heures 10 minutes. Kplégbasá ɖaxó e nyí Hall des Arts tɔn e ɖo Kúɔtɔ́nu. Mi ná nɔ nǔwa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ ɔ́, kwɛ́ kpɔ́nwun ko kpowun wɛ mi ná hɛn wá bó ka ɖó acɛ nú wěma kpéwún kpéwún ɖé. Bɔ a kpɔ́n mɛ ɔ́, a nǎ mɔ nǔnywɛ́ zinzin, ama ɖě jɛ ɖě jí 110, bɔ é ɖo glǒ kpódó taɖagbe kpó sín ali jí. Yě gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ ɖokpó ɖokpó ná wá dó jɛkɔ nǔwa ama ɖě jɛ ɖě jí nǔnywɛ́ zinzin 20 go ɔ́, yě ná ná mi gbenɛ́gbe vɔ̌nu. Yě mɛ ɖě ɖě nyí hansinɔ hankpatɔ́, manahɛnvlɛ́tɔ́ ná dó jɛkɔ nǔwa mɔ̌hunkɔtɔn. Alǒkan 94 46 15 75 abǐ 96 44 90 89.